Diphu Pastorate Presbyterian Risonim Some Hin Pen Chepatir Pi Ponsi Diphu Mondoli along Ingdeng Craner Cap Ningkan hini ese amaipi paman pon lo. Kedam tang chitini pai troxy pen ner cap ninia parman ke paman pon. Bangso Ingdeng Craner Cap ame along DPPRNA Aleder John Kathar Chepa Hempu Ponsi DPPRNA Chunbang Aisa Killing Pensi Jai Megdoan Paklang Pon. May PSA ke bang ji surhini ra inkora plipen inkora trok aninkana bahapan chingwai chingsai padupon. Bang so pi kero karcho jai megalong Diphu Pastorate kor pendanglok upper habjan branch jeksolang so branch rong so pi lapen Diphu branch atun pen arnam kirwalun parjupon. Bangso hut ahok pen ruthai alam klem nangji Joshua Ingdeng pi inkorapli Ingdeng so krepli along pen athepi en ponsi Karbianglong Mission Field Secretary Reverend R Lalthapoy ahin pensi Jumesen pen arnamalam than parjupon. Akam ruthai kam ke klem atumang bong setame achar pen itum lang dam pulokang te lakem chepedu ma dumke ma original ma duplicate ma la sorry somara ma la so ko jama ma Angka ciri itu. Naposi bidi ahok pen ruthai kam ke claim nangji ke pupuno ana malang li ning ke hama bangke a original pen o ke ruame memba o korja ori suma sepedu pamera ana ruthai kam na pen apu ako tujuo bangke original la pen duplicate ke abon isinet di akelo lang ame pulang ke asap ke print adindu a duplicate na bangke print sudah be first copy na pe original la bangke ke arong lagi isinet aso odra odet pen lang ame pulang ke arong ke mam Bangso pi ke bangji surhini ra inkorapli aningkan aphan ke Japon Japan ingwai ponsi Mondoli Hemari Edwin terang aphan leader Longchimin Hansi aphan assistant leader Babu Singh terang aphan secretary Denton terang aphan assistant secretary Dihin Rimbang Sintu dera pilapen Jyoti Bepi aphan finance Chunbang pi arpu pek ponsi mesen pen ke Japon Japan pura Longsi pastor Lallan Mavya ahin pen arnam ardom pisi ahirjume hang pipon. Bangso me pia hut Diphu Pastorate Chunbang Lalram Din Thara Rap Chunbang Rusubel Ingti Mondoli Asar Julison Terang Mondoli Asar Dharam Singh Timung Mondoli Asar Jen Singh Teron Pendanglok ke Ongdung Atu Chetongdu. News Report KTV News.